Chicos, está lloviendo y esto es tormenta. Precaución para los que viven en México. Por favor, tapen la camioneta. Bueno, el carro. Porque allá creo que se va a romper un carro. Porque no lo taparon. Y también las... Monterrey, en Nuevo León y en San Pedro. Bueno, San Pedro es un lugar. Municipio, perdón, no sé. Y aquí es San Nicolás. Dios los bendiga a todos, que no les pase nada y tapen sus camionetas. Y a ver si no cae muy fuerte el granizo. Y miren, las plantitas, esa, la más dura de espinas, creo que se va a romper. Miren nada más cómo está cayendo la lluvia. Parece lluvia de ácido.